Kule ividiyo ke ndifuna ukwenza iingxaki, imizekelo emininzi edla ngokuphuma kwi-standardized exams, futhi ke ndiyathemba ukuba iza kunceda ngemodeli ye-divisibility. Omnye umzekelo ngulo uthi onke amanani akwazi ukwahluleka ngo-12 no-20 ayakwazi ukwahluleka ngo. Apha ke itriki kukuba ubone ukuba ngaba if inani liyakwazi ukwahluleka ngo-12 no-20, kufuneka likwazi ukwahluleke nge-prime factors yawo la manani mabini, u-12 no-20. Makhe senze ke ngoku i-prime factorization ka-12. Ngu-2 times 6, u-6 yi-prime, so sithi 6 2 times 3. Loo nto ithetha ukuba i-prime, loo nto ithetha uba ke naliphi inani elikwazi ukwahluleka ngo-12 funeka libe lahluleka ngo-2 times 2 times 3. So naliphi na inani elikwazi ukwahluleka ngo-12, so eliphi na inani elikwazi ukwahluleka ngo-20, funeke sike sijonge i-prime factorization yayo. Sithi 2 times 10, u-10 ngu-2 times 5. So eliphi inani elikwazi ukwahluleka ngo-20 funeka libe ngu-2, funeke nalo likwazi ukwahluleka ngo-2 times 2 times 5. Enye indlela yokucinga ngayo kukuba uthi kufuneka kwi-prime factorization yayo ibe no-2 2 5. Ngoku ke ukwazele ukwazi ukwahluleka ngo-5 funeka ube ne-2 2 no-5, u-2 2 ezi-2 no-3 kunye no-5, funeka ukwazi ukwahluleka ngazo ngo-12 no-20. Ungazijongela ke ngokwakuba sikwazi ukwahluleka ngawo omabini la manani. Ingaba uyahlula ngo-20, uba uyahlula ngo-12 iyafana nokuyohlula ngo-2 times 2 times 5. O-2 siza kubaxhaxha sibe no-3 oshiyekileyo. Loo nto ibonakalisa uba ke uyakwazi ukohluleka ngo-20. Ukuba uzayohlula ngo-12 ke ungayohlula ngo-2 times 2 times 3. Le nto iyafana ke no-12. O-2 ke siyabaxhaxha sibe no-5 oshiyekileyo. Iyakwazi ke ukwahluleka ngawo amanani amabini. Eli nani lilapha lenza u-60. Uthi 4 times 2 times, le nto ke zii-common multiples ezincinci. Ngawo ke la manani akwazi ukwahluleka ngo-2 no-20, no-12 no-20. Singayenza ke ngezinye ke izinto, sizibize u-A, B no-C, kodwa ke yona inani elincinci ekwazi ukwahluleka ngo-12 no-20 nelinye inani elikhulu lingakwazi ukwahluleka ngala manani afana nala. Ngaloo nto ke seyithethiwe, makhe siphendule umbuzo lo siwunikiweyo. Ingaba onke amanani ayakwazi ukwahluleka ngo-12 no-20? Ayakwazi na ukwahluleka ngo? Asiwazi ke ukuba zintoni la manani, asinokwazi ke ngoku vele siyenze nje. Angangu-1 kodwa ke angangabikho, ingangu-60 okanye ibe ngu-120, ngubani oyaziyo? So ke ngoku awona manani esiwaziyo ngala ngu-2 uyakwazi ungena, siyakwazi u-2, u-2 ke ngaphandle kwamathandabuzo uyakwazi ukungena ngo-2 times 2 times 3 times 5. Siyazi no-2 times 2 uyakwazi ungena ngoba sinalo 2 times 2 phaa kulaa, no-3 naye uyangena ngoba siyazi uba u-2 times 3 uyakwazi ukwahluleka ibe ngu-6. Make ndizibhale, u-4 ibe ngu-6. Siyazi ke no-2 times 2 times 3 uyangena. Ndingangena ke nakweyiphi i-combination yala manani. Siyazi uba u-3 times 5 naye uyakwazi uhlahluleka, futhi no-2 times 2 times 5 uyakwazi ukwahluleka. Ngokujonga ke ngoku ungavele ujonge ezi prime numbers, uyazi ukuthi i-combination yezi prime factors iyakwazi ukwahluleka nakweliphi na inani elikwazi ukwahlawulwa ngo-12 no-20. Masithi ke ngoku i-multiple choice question ke ngoku le. Amanani wanikiweyo ngu-7, u-9 no-12. No-8. Ungavele uthi ke ngoku masijonge u-7. U-7 akangeni kwezi prime factors. U-9 ngu-3 times 3, funa ndibe no-3 ababini ke ngoku, kodwa ke ngoku ndino-1 apha. U-9 akasebenzi, baxhaxhe. U-12 yena ngu-4 times 3, okanye u-12 ngu-2 times 2 times 3. Xa sijonga ke ngoku apha, ikhona into engu-2 times 2 times 3 kwi-prime factorization yethu yezi least common multiples ka-12 no-20. Loo nto ithetha uba u-12 ke ngoku angasebenza. U-8 yena ngu-2 times 2 times 2, ungadinga oo-3 abayi-2. Apha ke ngoku kwi-3 prime factorization yethu sino-2 ababini, akangeni u-8, simxhaxhe. Makhe sizame ke ngoku omnye umzekelo ukuqiniseka uba siyayiqonda le nto. Hey, sibuze ke ngoku umbuzo omnye: onke amanani akwazi ukwahluleka ngo, makhe sicinge inani, amanani asinika umdla, sicinge amanani akwazi ukwahluleka ngo, masithi sithi 9 no masiyenze ukuthi ibe inika umdla kakhulu, u-9 no-24 ayakwazi ukwahluleka ngo, ayakwazi ukwahluleka ngo. Kwakho ke ngoku senze i-prime factorization yethu, sijonge ke i-least common multiplications ka-9 no-24. Sijonge ke ngoku ezona zingaxhaphakanga iimpinda zika-9. Ezika-9 ngu-3 times 3, sesigqibile. Ezika-24 ngu-2 times 12, u-12 yena ngu-2 times 6, u-6 ke ngoku yena ngu-2 times 3. Loo nto ke ukwazele into ikwazi ukwahluleka ngo-9 kufuneke ibe i-prime factorization yayo ingu-3 times 3. Eyona enye into ekwazi ukwahluleka ngo-24 funeke ibe no-2 ababini kuyo, 2 times 2 times 2, oo-3, oo-2 abayi-3. Funeka ibe naye ke no-3 oyi-1, sesinaye ke phaa ku-9. La manani ke ngoku apha ayakwazi ukwahluleka ngo-9 no-24. Eli nani ke likunika u-72 xa wadibanisile ngu-8 times 9 ibe ngu-72. Masijonge ke ngoku ii-choices, sicinga ukuthi mhlawumbi ibe ngu-16, ibe ngu-27, ibe ngu-5, u-11, sibe naye no u-9. U-16 ke uba unokwenza i-prime factorization yakhe ngu-2 times 2 times 2 times 2, ngu-2 to the 4th power. Ungadinga ke ngoku oo-2 abayi-4, asinabo ke ngoku oo-2 abayi-4 apha. Angakhona amanye amanani esingawaziyo, kodwa ngawo ke amanani esingaqikelela ukuba i-prime factorization ekwazi yento ekwazi ukwahluleka ngo-9 no-24. Hayi ke siyamxhaxha u-16, akangeni. Ke sizame ke ngoku u-27. U-27 is equal to 3 times 3 times 3 times 3, ngoo-3 abathathu. So kwi-prime factorization yethu sino-3 abayi-2, simxhaxhe ngoku no-27. U-5 ke yena ke yi-prime number, akukho nelinye inani. U-11 yena naye yi-prime number, simxhaxhe. U-9 ke yena ke wenza u-3 times 3. Yhe, ndatsho ndabona ke ngokuba yimpendulo, ngoba sesijongile phaa u-9, sifuna amanani akwazi ungena ku-9. Loo nto ithetha uba u-9 uzawusebenza ke ngaphandle kwamathandabuzo. Iphaa engxakini le besizama uyifumana, u-9 uyasebenza. Yintoni ke ngoku enye engasebenza? Oh, uba ngaba besino-8, u-8 ebenosebenza, ngoba u-8 wenza u-2 times 2 times 2. Sino-2 times 2 times 2 kwi-factorization yethu. U-4 naye angasebenza, Ngoba sino-2 times 2. U-6 angasebenza naye ngu-2 times 3. U-18 angasebenza ngu-2 times 3 times 3. Hey, nayiphi ke ngoku enye into eyenziwa yile combination ye-prime factors ekwazi ukungena ku-9 no-24 emomabini loo manani? Ayi, ndiyathemba uba ayikhonfyuzanga kakhulu.